Padasak man nga agsao ti Ilocano. Ngem daytoy Ilocano ngay ket Ilocano iti Cordilleran. Sabali nga accent kung iko-compare mo kadagiti Ilocano ti Ilocos provinces, Cagayan provinces, tapos yung some parts ng yung northern parts ng Central Luzon. Nakabili talaga ti sabali ti accent na kasi dito di kunada nga wet wet na Ilocano basta kastsay. Di taga-baba so ti awag mi ditoy Cordillera ngay ket isu da dagiti nagpipigsa ti accent da, di nagtatangken ti accent da. Da kami di soft ti accent mi. So nga soft ti accent ko, o di ba? Di Ilocano mi ti Cordillera ngay ket hanggang mi nga napaspas nga agsao. Tapos no i-compare yo gamit ti Ilocano ti Ilocos ken Cagayan Valley, sa Bali nga talaga di accent da nagpapaspas da nga agsao ngem matarusak, maawatak talaga. Tapos di interpretation